Picture, picture. Smile. Bulaga. Gusto. Eat. Ay, cute. Eat. Bulaga. You want to go out? Bear? Come, alis tayo, alis tayo. Opo, RJ. Tapos, Mama. Sino nag-give ng teddy bear? Mama, baby. Kuya? Kuya Adrian. Si Adrian na gano'n niya. Opo, nanay. Uy, tuyo na siya, oh. Ayun na. Tuyo na. Tuyo na. Wow. Oops. Opo. Hawakan mo man, hawakan mo. Huh? Ano ko ah? Iya! Hintay pa yung pom doon, be. Yung favorite mo. Uy, uy, mahal. sus. Hindi maano yung tuwa. Mampog ka. Hindi maitago ang tuwa. Ush. Wala pa daw eh. You want to go out? Opo, pasyal tayo. Lakad tayo dun sa labas. Wow! Ay, sus. Ay, sus. Ang kilas, ah. Ay, sus. Oops. Hag, kiss. Kiss. Uy, sus. Sa ilong kinis. Yan Sa naman. ilong. Wow, may tunog ka pa, ah. Wow.